Pakkutana, makkeda, peppogai bicaranna agamae ri tujunna tau tettangengngi sempajangnge atau sempajanna. Jadi, bagaimana pembahasan dalam agama bagi orang yang meninggalkan salat? Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya." Fasawfa yalqauna ghayya. Makkeda iyaro to tettangnge sempajangnge ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala siruntu'i matti narakana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naikia ri lalenna iyewe masalae hukum meninggalkan salat, duang rupai. Narekko nasalai sempajanna nasaba de metto nayakini makkeda iyaro sempajangnge waji ri sesena umma sellengnge, majeppu nassuriwi agama asellengengnge. Karena dia telah mengingkari apa yang menjadi wajib di dalam ri lalenna agama asellengetta. Kemudian yang kedua, iyaro tau tettangengngi sempajangnge nasaba tahawu, nasaba kaslan, nasaba makuttui, ya, nasaba karena dia malas untuk melaksanakan salat, maka lalenna iye masalae duang rupai tangngana panritata. Ka makkeda nassuriwi agama asellengengnge nasaba dallele hadisna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Inna bainar rajuli wa baina al-kufri tarkus salah." Makkeda iyaro pallawangengngi rupa tauwe, ya, umma sellengnge sibawa akapirekengnge, iyanaritu nasalai sempajangnge. Narekko nasalaini sempajanna, nassuri toni tu agama asellengengnge. Maega hadis ri tujunna iye masalae, nekia tangnga maduana panritata makkeda de to nassuriwi agama asellengengnge, nekia engkawi pigau dosa kaminang maraja, maka dia wajib bertobat. Maka dia wajib untuk bertobat. Jaji, duang rupa tangngana panritata, apakah dia itu keluar dari agama Islam nasaba natettangngi sempajangnge, yarega na pigau'i dosa kaminang maraja ri sese rajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba natettangngi sempajang. Nekia iyaro masellengnge de namungkin mappile pole iye duang rupae. Apakah dia nassuri agama sellengnge, yarega pigau'i dosa kaminang maraja. Mamuarei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita hidayah dan petunjuk, nasarekkuammengngi engkaki simata jagawi iyaro sempajangnge gangkatta siruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.